Isok kami mewakili urbere mantuk moliate Tuhamu. Saya di pasu-pasu Tuhan masaluna ulauta di pasu-pasu manang di hamuna hasuhutun dilihat gugu na pason lawan dalaling terlemu bima di pengantin di pasu-pasu masaluna hamuna hatok mahamu dililit dia dor muna ima da bu pasatami holan hata moliate Tuhan tama na masuk-masuk ulauta sadarion horas madin saluna. Ya, perdulu sali madok melate maita tu amata peringkan basei dialah di laut di tahai ason satu partikianon. Jadi di pahupunami dok keluarga di son rodo hami satonga-tongani penguata 5% 5 juta situlu sadaina nadong di sektor Tanjung Uncang wilayah 5 dot Kota Batam. Ima na marlas ni roha hita dia pala tikion. Ima nung majalo parbogason na badiamu siya tuhani maritete na posona. Jala siya tangyang do penguata. Asa anggiat tamu tujulan orang gabi keluarga na bahagia. Na denggan di jolo ni luak muna terlumbuhi ma di jolo ni tuhani. Pengkeng saur matua mahamu. Jala hatok mamu dilili ador muna. Tujulan ni arion. Jala dung borak pe amu di parkejor muna. Setok tong ma diramoti Tuhan. Jala diramoti Tuhan di perjalanan muna satu parkejor muna di bagasan hai pason dok las ni roha. Tung songoni pe di amang penasihat nai bapak ni Sintan do omak ni Sintan nga di beko satu lagi gue muna lau parmut mudu ka anggi muna jadi sanggiak maculan narion dilihat kamu ahi bason saat tu basu Tuhan culan narion akka parkejo muna pe toktong madera moti sudah akan persinta muna saya dipalek Tuhan ma di hari-hari namang hiut do akka usaha muna saya toktong ma diperlancar. Di sana dong do ibuak kami tarsongon rauk ni holong siya tonga-tonga ni pungwata tarsongon natin ni tua-tua madonon nami titim ma di gopa gulang-gulang pang rauk na otik sesuai dia be na boy tar liak kami siya tonga-tonga ni pungwata tua di batama manggoy basu-basuna ima ata na betul kami mulate ma di tasuluk na horas mulai tema di Tuhan mulai tema nang di parsaut tasarerion diari nauli diari nadenggan rap kita makalas son iman ng majalo hot parsaripion ay nagkonta siya bagacurin Tuhan marhite na posona iho paintan om maamin na ro hobar siya kokodo jojo muna roham siya tonga-tonga punwata sektor don wilayah ulilas marham madina roham majakon udah muna na paintan da soni nang son anggaran dasar ng rumah tangga ni patupa siya punwata oti susadia pay Tuhan di Batama na manggogi pas-pasuna di pengantin baru selamat menempuh hidup baru. Apa yang agak misalkan ang pinarsita muna tujuan non, setuat tama nama karamoti. Ade, gabi selamat berumah tangga, selamat berbahagia. Adong song natan itu madok, tuba lalak, tuba sikori dulok di purbatua, tua anak mahamu tuba boru, dong amu gabe saat tuna sama tua. Saat di Solo saat tugotian 3 ras. Di pasar kami perbuat di holong nami, marite karena dasar rumah tangga do tupak nami siap tonga-tonga di pungata. Saat mamu tupang gabian, saat tupar horasan.